নমস্কাৰ মৰমৰ ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল তোমালোক সকলোকে ষ্টাডি কৰ্ণাৰ আসামৰ আন এটা ভিডিঅ'লৈ স্বাগতম জনাইছোঁ আজিৰ এই ভিডিঅ' বিশ্বনাথ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ হৈ যোৱা ক্লাছ 10ৰ হাফ ইয়াৰলি এক্সামিনেশ্যন 2024ৰ ইংলিছৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন এটা যিখিনি MCQs আৰু গ্ৰামাৰ কুৱেশ্যনছ আছে গোটেইখিনি উত্তৰবোৰ আমি আলোচনা কৰিম গতিকে তোমালোকে ভিডিঅ'টি প্ৰথমৰ পৰা শেষলৈকে চাই থাকিবা আগবাঢ়িছোঁ কুৱেশ্যন নম্বৰ 1লৈ when the big drops of rain began to fall লেন্সো was যেতিয়াই ডাঙৰ বৰষুণৰ টোপালবোৰ পৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিল তেতিয়া লেন্সোৱে কি কৰি আছিল এটা অপচন আছে টেকিং ডিনাৰ ৱৰ্কিং ইন দ্য ফিল্ড লুকিং এট দ্য নৰ্থ ইষ্ট স্কাই আৰু ডি আছে ৰাইটিং এ লেটাৰ আৰু শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে অপচন এ টেকিং ডিনাৰ যেতিয়াই বৰষুণ পৰিবলৈ আৰম্ভ কৰিছিলে তেতিয়া লেন্সৰ পৰিয়ালটোৱে তেওঁলোকে ডিনাৰ গ্ৰহণ কৰি আছিলে খাই আছিলে ঠিক আছে গতিকে অপচন এটো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ দ্য পোষ্ট অফিচ এমপ্লয়িজ আৰ এ বাঞ্চ অফ ক্ৰোকছ দ্য ষ্টেটমেণ্ট ইজ ইয়াতে অপচন যিকেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপচন ডি আইৰনিক ঠিক আছে নেক্সট আছে দ্য ফিল্ড অফ কৰ্ণ ডটেড উইথ ফ্লাৱাৰ্ছ মিনছ ডেট ইয়াতে অপচন যিকেইটা আছে তাৰে শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব অপচন চি দ্য ফ্লাৱাৰ্ছ ৱেৰ স্কেটাৰ্ড এক্ৰছ হোৱাট ৱাজ দ্য মষ্ট লাইকলি ৰেছপন্স ডেট দ্য পোষ্টমাষ্টাৰ এক্সপেক্টেড ইন লেন্সোজ ছেকেণ্ড লেটাৰ ইয়াতে চৰ'ফুল গ্ৰেটিটিউড ডিছএপইণ্টমেণ্ট ছেটিছফেকশ্যন আৰু ইয়াতে যি তেওঁ আশা কৰিছিলে সেইটো গ্ৰেটিটিউড এণ্ড ছেটিছফেকশ্যন হ'ব গতিকে অপশ্যন বিত আছে 2 and 4 সেইটোৱে হ'ব ইয়াৰে কাৰেক্ট আনচাৰ নেক্সট আছে চিলেক্ট এন অপশ্যন ডেট কাৰেক্টলি ডিপিক্টছ দ্য ৰিলেশ্যনশ্বিপ বিটুইন দ্য টু ফলোয়িং ষ্টেটমেণ্টছ labeled as assertion A and reason R. Assertion দিছে Lenso wrote a letter to God assuming that the postmaster would open it and help him. এইটো নহয় লেন্সোৱে ভগৱানলৈ যিখন চিঠি লিখিছিলে সেইখনত ডাইৰেক্ট ভগৱানৰ পৰা সহায় পোৱা আশাৰে লিখিছিলে 100% দিছে ইয়াতে পোষ্টমাষ্টাৰে খুলিলৈ পোষ্টমাষ্টাৰে সহায় কৰিব এনেকুৱা ধৰণৰ কোনো তেখেতে আশা কৰা নাছিলে গতিকে এজাৰচনটো ভুলকৈ দিছে তাৰপৰা ৰিজনটো চাই লওঁ দ্য পোষ্টমাষ্টাৰ ডিড নট want to shake the writer's faith in God and decided to help Lenso. বাক্যটো শুদ্ধই হয় এইটো ঠিক আছে কিন্তু ৰিজনত নপৰে আৰু বাৰু যি কি নহওক গতিকে এইটো অপশ্যন ডিটো হ'ব এ ইজ ফলছ বাট আৰ ইজ ট্ৰু নেক্সট 6 আছে দ্য ডেছ দ্য হেইল ৰেইন অন দ্য হাউচ দ্য গাৰ্ডেন দ্য হিল ছাইড দ্য কৰ্ণ ফিল্ড অন দ্য হোল ভেলী কিমান সময় দিছিলে প্ৰায় 1 ঘণ্টা গতিকে অপশ্যন এ ফৰ এন আৱাৰ With a satisfied expression, he regarded the field of ripe corn with its flowers draped in a curtain of rain. Choose the synonym of underlined word. Satisfied or synonym to বিচাৰিছে আৰু এটো contented হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ option D. South Africa became independent in the year 1994 option C. The colors of South Africa's flag are the black, red, green, blue and gold asle option C. Question number 10 আছে whom did Mandela want to thank but could not? এটো অপশ্যন সি টু হ'ব দ্য পেট্ৰিয়টছ হু চেক্ৰিফাইজ দেয়াৰ লাইভছ হাউ মেনি ডেপুটি প্ৰেচিডেণ্ট ৱেৰ ইলেক্টেড ইন দ্য ফাৰ্ষ্ট ডেম'ক্ৰেটিক ইলেকশ্যনছ অফ চাউথ আফ্ৰিকা কেইজন আছিলে দুজন আছিলে মিষ্টাৰ ডি ক্লাৰ্ক আৰু থাবু MBK আছিল গতিকে অপশ্যন এ ইট ইজ এ ভিক্টৰী অফ হিউমেন ডিগনিটি পিক আপ দ্য অপশ্যন ডেট লিষ্ট দ্য কাৰেক্ট আনচাৰ ফৰ হোৱাট হিউমেন ডিগনিটি উড ইনক্লুড এইটো হিউমেন ডিগনিটিটো ইকুৱেলিটি লিবাৰ্টি এণ্ড ছেল্ফ ৰেচপেক্টটো হ'ব অপশ্যন ডি এ মেন হু টেক্স এৱে আনাডাৰ্ছ মেনছ ফ্ৰীডম ইজ Option B, prisoner of hatred. He is locked behind a bars of prejudice and narrow-mindedness. The meaning of underlined word is yate option D to hobo strong dislike without any good reason. My boyhood freedom was an illusion. Find out the correct meaning of the underlined word. Illusion to hobo something that appears to be real but is not. Option A. Next আছে statement 1 Coorg is situated between Mysore and the coastal town of Bangalore. এটো ভুল কাৰণ বেংগলোৰ নাছিলে মেংগলোৰ আছিলে ষ্টেটমেণ্ট 2 আছে কুৰ্গ ইজ হোম টু এভাৰগ্ৰীণ ৰেইন ফৰেষ্ট স্পাইচেছ এণ্ড কফি প্লাণ্টেশ্যন এইটো শুদ্ধ হয় গতিকে ইয়াতে অপশ্যন বি টু হ'ব ষ্টেটমেণ্ট 2 ইজ ট্ৰু এণ্ড ষ্টেটমেণ্ট 1 ইজ ফলছ উইথ ৰেফাৰেঞ্চ টু দ্য লেশ্যন কুৰ্গ চুজ দ্য কাৰেক্ট অপশ্যন ফৰ দ্য গিভেন চেণ্টেন্স দ্য থিয়ৰী অফ আৰব অৰিজিন ইন ৰিলেশ্যন টু দ্য পিপল অফ কুৰ্গ ইজ বেছড অন দ্য এইটো কাপোৰৰ কথা আছিলে কুপিয়া আৰু কুফিয়াৰ কথা গতিকে অপশ্যন বি টু হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ ক্লথছ দে ৱেৰ দ্য বেষ্ট টাইম টু দ্য ইয়েৰ টু ভিজিট কুৰ্গ ইজ ছেপ্টেম্বৰ টু মাৰ্চ অপশ্যন বি ইন কুৰ্গ স্কুৱাৰেলছ এণ্ড লংগুৰ্ছ ড্ৰপ পাৰ্চিয়েলি ইটেন ফ্ৰুটছ ইন দ্য ৱাটাৰ কি কাৰণে to enjoy the splash and ripple effect in the clear water asle option B to hobo shuddho uttor
Dash rafting, canoeing, rappelling, rock climbing. What is the meaning of the rappelling here? Rappelling to ki hobo? Option D. Going down a cliff by sliding down a rope. Next আছে Osable was native of option C, the USA. ঠিক আছে, United States of America. 22 আছে which of the following is true? কোনটো শুদ্ধ হয়? Osable was a tall and handsome man, এটো নহয়. Max entered Osable's room through the balcony, নহয়. Balcony নহয়, পাস্কি হৈতে মেইন ডোৰেদি আহিছিল, গতিকে এটো নহয়. Osable thought that Fowler was in Berlin, এটো হয়. ঠিক আছে, Osable ভাবিছিল সৰি Fowler নহয়, মেক্সে আছিলে, এটো ভুল. Many people risk their lives for the paper, এটো শুদ্ধ. অপশ্যন ডি টো হ'ব কাৰেক্ট আনসাৰ দেই. How long had Horace been studying the house at Sotovergens? কিমান আছিলে? 2 সপ্তাহ আছিলে. অপশ্যন বি 2 weeks. Read the following statement with reference a question of trust and choose the correct option. Horace Denby had a habit of reading expensive books, এটো শুদ্ধ হয়. ইয়াতে Denby to spelling ভুল হৈছে, বাৰু যি কি নহওক বাক্যটো শুদ্ধ. He stole a safe every month to buy books for his library, এটো ভুল. লাইব্ৰেৰীৰ কাৰণে নহয়, তেখেতে পঢ়িবৰ কাৰণেহে কিতাপখন কিনে যে সেই কথাটো উল্লেখ আছে, লাইব্ৰেৰীত ৰখাৰ কথাটো উল্লেখ নাই. গতিকে ষ্টেটমেণ্ট 1 is true and ষ্টেটমেণ্ট 2 is false. অপশ্যন বি. Select an appropriate option. Amanda's mother is continuously dash Amanda, এটো অপশ্যন বি টো হ'ব reprimanding. Next, who is the poet of the poem Amanda? এটো ৰবিন ক্লেইন. অপশ্যন এ. Pick out the word from the poem Amanda which means erect, এটো straight হ'ব. Amanda imagines to be a mermaid and an orphan. অপশ্যন চি. The tiger terrorizes the villagers as, বাঘে ভিলেজাৰসকলক ভয় খুৱাই থাকে. কি কাৰণে ভয় খুৱাই থাকে? অপশ্যন আছে he does not like to be hunted, নহ'ব এটো. They have cleared his habit. He has got tired of being in the forest. He is hungry. এটো অপশ্যন বি টো হ'ব ইয়াতে. ঠিক আছে, গছ গছনি কাটি লৈ তহিলং কৰি দিয়াৰ কাৰণে সেইবোৰত তেনেকৈ জংঘলৰ পৰা ওলাই আহি লৈ কি বুলি কয় গাঁওবাসীসকলক ভয় খুৱায়. ঠিক আছে, সেইটোৱে হ'ব অপশ্যন কেইটাৰ ভিতৰত. এণ্ড হি ষ্টেয়াৰ্ছ উইথ হিজ ব্ৰিলিয়েণ্ট আইজ, ইয়াতে ব্ৰিলিয়েণ্ট শব্দটো অৰ্থ বিচাৰিছে, ব্ৰাইটটো হ'ব. নেক্সট আছে হু পাছেছ নিয়েৰ দ্য ৱাটাৰ হোল, এইটো প্লাম ডিয়েৰ. ঠিক আছে, অপশ্যন বি. ডিয়েৰটো স্পেলিং ভুল হৈছে. হোৱাট ডেছক্ৰাইবছ দ্য টাইগাৰ ইন এ জংগল, এইটো হিজ ষ্ট্ৰিং বিহাইণ্ড বাৰ্ছ, এইটো নহ'ব. বেৰিং হিজ হোৱাইট ফেংছ, এইটোৱে হ'ব অপশ্যন বি. Next, select the option that identifies the error and supplies the correction for the following line. My sister lives at the ground floor, এইটো এট নহ'ব, অন হ'ব. ঠিক আছে, ইয়াতে অপশ্যন বি টো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ. উই মাষ্ট অবে আৱাৰ পেৰেণ্টছ, ইয়াতে মাষ্ট হ'লে ডিউটি বুজাইছে দেই, চি. নেক্সট, হিজ বিহেভিয়াৰ ছাৰপ্ৰাইজ মি, আই ৱাজ ছাৰপ্ৰাইজড এট হিজ বিহেভিয়াৰ, অপশ্যন বি টো হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ. ভইচ চেঞ্জ কৰিব দিছিলোঁ. চুজ দ্য কাৰেক্ট চেণ্টেন্স ইন ছুপাৰলেটিভ ডিগ্ৰী. Iron is the most useful of all the metals. Option B টোৱে হ'ব এইটো. Which part of speech is this underline word? The boy went inside to take his bag. Inside to take. এইটো adverb হ'ব, অপশ্যন এ. Find out the meaning of the phrases at 6s and 7. এইটো disorder হ'ব. He never help us. Take question কৰিলে অপশ্যন এ টোৱে হ'ব, did he. A dash of, এইটো গেং, থিপছৰ লগত কালেক্টিভ নাউন গেং আহিব, গেং অফ থিপছ. The lady dressed in red met by Horace Denby was, কোন আছিলে? বাৰ্গলাৰ আছিলে, চুৰ আছিলে, অপশ্যন ডি. নেক্সট আছে তোমাৰ ডাইৰেকশ্যন. কুৱেশ্যন নম্বৰ 42 to 45 are based on unseen comprehension. Read the passages and answer the questions. পেছেজটো এইটো চাব লাগিব দেই প্ৰথম. Over the years, starting from 1973, cell phones have changed from simple to smart. Along with its advancement, its use and popularity has also increased among the masses. Mobile phones, previously seen only among a few high-class people and were considered as something lavish, then slowly even the average or common man on the street could be seen having a mobile phone. Now young kids and school-going children are also seen using mobile phones. Studies recommend that mobile phones should be given to children above 16 years of age. Children below the age of 16 should not be given mobile phones since their brain is too sensitive to withstand the effect of mobile radiation. Since the tissues in the brain and body are still developing, this radiation can cause cell damage. Due to the absorption of radiation, children can have 7 health issues. Adults are
also not free from its all effect. Experts also believe there is a link between childhood cancer and mobile phone users among children. A survey was conducted to get the views of the parents and teachers as to whether the children below 16 years of age should be given mobile or not. The responses received were formulated into a pie diagram. Whether students should be given mobile or not, based on your understanding of the above passage, answer the questions given below by choosing the most appropriate option. Pick out the word phrases from the passage which means the same as extravagant. Extravagant to lavish hobo. ঠিক আছে? Option B. Which of the categories is represented by the pictorial representation? এতিয়া আমি যদি চাওঁ এই যিটো পেছেজ এই পেছেজটোত সম্পূৰ্ণৰূপে যিবোৰ 16 বছৰীয়া তলৰ যিবোৰ ল'ৰা ছোৱালী আছে সেইবোৰক মোবাইল ফোনটো দিবই নালাগে তাৰ ইফেক্টটো খুব বেয়া ঠিক আছে কেঞ্চাৰলৈকে হয় কথাটো ইতিমধ্যে আমি গম পাইছোঁ পঢ়িলে গতিকে ইয়াতে যদি চাওঁ তেনেহ'লে অপশ্যন ডিটোৱে হ'ব লাগে নো নেভাৰ ঠিক আছে কেতিয়াও দিব নালাগে 16 ইয়াৰ্ছৰ যিখিনি বিল' চিলড্ৰেন আছে সিহঁতক কেতিয়াও মোবাইল দিব নালাগে কাৰণ তাৰ বহুত বেয়া ইফেক্ট আছে ঠিক আছে গতিকে নো নেভাৰটোৱে হ'ব লাগে ইয়াতে What is the minimum age prescribed by the studies to give mobile phones to children? এইটো গম পালে 16 ওপৰত হ'ব লাগে অপশ্যন ডিটোৱে হ'ব শুদ্ধ উত্তৰ নেক্সট আছে statement 1 এটা দিছে mobile phones should not be given to children below 16 years of age এইটো শুদ্ধই হয় The brain of children below the age of 16 is too sensitive to withstand the effect of mobile radiation এইটোৱে শুদ্ধ হয় ঠিক অপশ্যন কি আছে statement 1 is true and statement 2 is false statement 1 is false and statement 2 is true এইটো নহয় statement 2 is the reason and statement 1 is to be followed এইটো C টোৱে হ'ব দেই এইটো C টো হ'ব next question 2 marks why did the night after the rains turn sorrowful for Lenso I was simply the sum of all those African patriots who had gone before me what does Mandela want to express through the above statement Valor and hospitality are inherent in the people of Kurk explained. I am Rapunzel, I have not a care. Life in a tower is tranquil and rare. Etu ototoy koi dilo aru. Khailthapu ko bodisile. Where should the tiger be snarling around and how should it be terrorizing the village? What did Mandela say about the wealth of his country? Amanda imagined herself to be Rapunzel, yet would not like to do what all she did. Identify and state the reason for her decision. How old do you think Amanda is? How do you know this? What is your perspective about Osable as a secret agent? Explain. Give a description. Makes his conversation with Osable. Next is give a character sketch of Horace Denby or how did charming lady trap Horace Denby? It is essay ahile kintu teneke syllabus nasile half yearly syllabus your hobby a visit to a place of historical importance or uses and abuses of social media obviously story asile story to dise an old lady becomes blind ekin sailaba tumalaga outline khini next 57 not you are Pankaj Priya you are studying in a boarding school and you are in need of some money to buy a new set of uniforms and pair of shoes write a letter to your father mother requesting her to send you some money to buy the same বুজি পাইছা নিশ্চয় মা বা দেউতালে লিখিবলৈ কৈছে টকা বিচাৰি লৈ নতুন ইউনিফৰ্ম আৰু জোতা কিনিবৰ বাবে ট্ৰান্সলেশ্যন আছে as long as you concentrate in your studies you would be scoring good marks যেতিয়ালৈকে তুমি পঢ়া শুনাত মনোনিৱেশ কৰিবা তেতিয়ালৈকে ভাল নম্বৰ পাবা এনেকৈ হ'ব all of them are good at study সিহঁত সকলোৱে পঢ়াত ভাল Do you know where he lives? তুমি জানানে হি ক'ত থাকে বা হি ক'ত বাস কৰে লিখিলেও হ'ব নেক্সট আছে ট্ৰান্সলেশ্যন নকৰা সকলৰ বাবে সাবষ্টেন্স এটো আহিয়ে থাকে পৰীক্ষাত তোমালোকে চাই ল'বা 59 ত কাৰেক্ট টেন্স দিছে many people were killed হ'ব পেসিভ ভয়েসৰ বাক্য many people were killed kill to dd লাগিব when we went to him he was teaching হ'ব past continuous if you try hard you would have succeeded এটো past perfect হ'ব if you had tried Next আছে determinus a busy man has eto little hobo the teacher gave the students a piece of paper eto each hobo Next আছে he is this younger than his wife eto much hobo could you pour me some water please some hobo Next combine is where does he work do you know it eto hobo do you know where he works
I completed my work, I was taking rest. এইটো হ'ব having completed my work, I was taking rest. তাৰপিছত অল্টাৰনেটিভছ আছে I went to him to see his, এইটো এডভাইচ ৰাইট মাৰি থোৱাটোৱে শুদ্ধ. I will give you a dash, এইটো প্ৰেজেণ্টে হ'ব, প্ৰাইজটোতো নহ'ব, বাৰ্থডেত আকৌ পুৰস্কাৰ কেলে দিব, হয় নহয়? তাৰপিছত 63 আছে rewrite the following as directed in brackets. He said to me, I know you, change into indirect speech. এইটো হ'ব he told me that he knew me. এনেকৈ লিখিবা, said to me লিখিব পাৰা, he said to me that he knew me. Mary Com's career started in 2000. Frame a WS question to get the underlined part as an answer. এইটো কি হ'ব? চনটো দিছে নহয়, when লগাব লাগিব. When did Mary Com's career start? When did Mary Com's career start? Question mark. ঠিক আছে, গতিকে এইখনেই আছিলে বিশ্বনাথ ডিষ্ট্ৰিক্টৰ হৈ যোৱা ইংৰাজী বিষয়ৰ কুৱেশ্যন পেপাৰখন. যদিহে ভিডিঅ'টো ভাল লাগিলে লাইক কৰি দিবা আৰু বন্ধুবৰ্গলৈ শ্বেয়াৰ কৰি দিবলৈ নাপাহৰিবা. ধন্যবাদ.